sabula pinaka turanga kena marama ta weekend da bagitiko en duana madobo en nonda salani kakambura kingo en bata na nonda bata and then veito manitiko kina me adoba na ruana kaloko na ngauna viti en vitu na kaloko na ngauna San Francisco ta baganda tiko ani da baganda tiko da weekend da waki ke munina wakanda na sandua bata tiko mai sema tiko mai binanga bogalebu na no muni sema mai Pinaga boga lebu na singan da indai tika buna taka tika buna buli be rana lalai da boga bina pinaga tiku kina en mataga ni kua ni rao ni sa tika buna non da vengarabi en singa tu city na ngauna viti singa moniti na ngauna San Francisco da boga bina pinaga tiku be kemuni na be to sa ke ngauni salan dau makanan raki waka kina be kemuni na ngonen dau sa malum na matani dangi ang bula toka na madro sawati en dan ngai rongo da wata ke nei tukutuku na nonda banua nan raki nei tukutuku ningito en tinika ruan na kaloko na nonda ngaune viti waka kina mai San Francisco en dan ngai rongo kina na lima na kaloko nei rongo na nonda banua ko viti ke bura da bagan ratiku mandani en singan daindai singa lebu toka na banua we rungu na lo malangi ia endo magatunan raki mama da na nonda banua da boga vinda vinaga tiuki na ni raon da mai vese mati na sala ni kakambura kingo na nonda bata ni andra na kanda ni saka indua bata mai ki kenda ka se matiko mai na nonda sala ni kakambura kingo na mataka indai sere traba ertu alangatan matai lawa mai na soba ertu no visa na nonda banua sa kuaso na veda vilaki
Yes mo ni sala sa kuasona be da bilaki boga mataka ni sagai sivi to kongona tini kandua na tini na miniti. Dola vina muru kalungata. Sa algo tiko mai nei tukutukungo mai be M2O sa turu. Dola vina ke ratu etika bale na matau. Luita kan sandonu ya. Andra vinaka ni kalungata vinaka boga lebu nangarabi tabi vinaka boga lebu na sema tiko mai non dai wasin ni ngau nango. Pero nga naman na sering orto ang kaibaga po yan na matay lalon yung bisa sir makawasara orto lang at tambek ka na pitinaway. Rongo may nawali siya ng buong inawang ka ni sawang kasoko sesen i cheke morisi tamay lebuka saya litu ni kuwa. Sengan dina ni kara rawan na taka waka kekiwa. Ia endona kainda wipu ke kawaka mamanta taka tuna bengarabi. O ia ke tuna kenda to kakana. Na ika na dalo na bisikete na reo bata na sunbells e tinimbulu makau. We kenda to na senga tiko nindraiva se senga ni waka motoka kanda u dren na tutu beto seaki. Erto satu wakarao na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento. Merto talaveani na nong ni boli-boli. Rawa sara. Witartar ngayani ada telefoni diwa 2 ono toluwa diwa ono saibarua
Merto Wakarotaka Katalada Maina Nomini Volivoli, and a Kenagona Totolo Tua. Divine Pacific Food Mart, Vituro Viwawalu, Franklin Boulevard, Sacramento, California. Number di telefoni V121 Toluva Viwa Ono Saivarua. Ertong garapatalangan ni kanalay waka suburi ani nanomu yaya. May nanonor to stoa kina nomu mati ni katumba. Nongu chisu nongu banua. Dorongote na vima mani ono kina vitu ene kawani bugululu we kemadawe California. We mani ruane kavi kina tolu ene singalewu ni lotilewu we kemadawe viti. E warotaka na New Methodist Christian Fellowship USA. Rongode na Radio Mbulando vata San Francisco me kauti kenda vatamai. JJ's Food Shack. Etigo kedi kina na kakana boga biti me bakana kokonda. Lobo benga ni ngai kani do itu na bundi nan dalos e tabiok. Na kakana boga malangi me bakana steak baka loka kena coleslaw. Wee! Na karitoa sa wadha badina na keni kana. Kay tigo talanga na nono specials and na lomo ni mga dawa. Daw tamba na Facebook. Na doi ni tiwa ya na bani manray pai kay na bugatale. Go na JJ's Food Shack. View Valley mo Billy Jean Street, Santa Rosa, California. Karo talagang rito dili mo yang may Santa Rosa, may yato saray ni Kinavato. Girit-rito sana Kinavitu, Saiba Vitu, Tolo Vio Tolo, Dunduan Limon, JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Nanonda vata-vata, kay City Veni Rotorala. Taki langit sa banua. Que usando muda. Que me sasuka. Ya bunu dua ko ama uwa se bunu mano baka tambera. Sindi basi bikang basi ni manu wa bana se utana uwa na bulu kula. Sabura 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 bura ma uwa. Sabura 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 bura ma uwa. Linde de ya se me sama somo kina meke ni ruwa ni sana roma dia ura. Isuka ni meke usando Tapos bina wale wike muni na sandu abata tiko mai en peibo non ni sema tiko mai kina en singale winda indai. Ega isibi toko ngon tini kandua en arua sanga bulo na meniti tini karona kaloko na tangau na rongo tuku bula bina ka gora.
No aseni loli. Turanga ni nukuloa mai ngau. San lakitiko saramaingo e Santa Rosa, San Francisco. Tabagang bula talitiko nga ve mareda lalanga vesi. Bula venaka mareda. Ke muni na dua bata tiko mai ke koia. Ke muni na wakanda na vengarabi tiko ngai vale. Sasama kibeka. Sa tika wuna waka sa sanga se sa wala ka sarati ko na ngauna ni waka singale buena non taba no eviti ni bula bina kana wakanda ni dua bata tiko mai mua katololo do labina Freddy Tafo o Penny bula binak dona no muni bota na singale buena indai me I waka langau ni dakadak kei na vei tosa eki, vei ke moi ni tiko e ngau ni sala, ni ngangaro ni tiko e suba, na dau makatoka na raki. Rungurungoa, raki vinaka ni vei tosa eki, sang soti lenga taki wole, na vei kain bale tikenda. Watala no taka tiko, na non rasere na dau bondo sitima I liu e suba, era dau baka tikite, tiko na ilaola raboa bondo sitima. Toa dana tungana bondo sitima, era dau tala kako, era baka bondo kako. Ia sembe raki na matangali aya ni takataka sa tuni kua. Era dau lako ni era talada mai na yaya mai wanga kara baka bondo kaya ni sanga I lako na wanga antua na wanga antau mai baka bondo suka tiko na nonta bunua tika bu mai lau toka ngole baka ibuni TV en mai raki ka ngole saraki malau lagi baka bondo na suka mai kia le sumai ki suba mai baka bondo tale sona kakora sombu o ir nandau bondo sti mai suba sanga indau nanda kuna wanga gona wanga borlolo andamu na bati na edake na wanga na rona gona kene talano a virato na wanga ki tura kirtu saba ka bauia na kene langa indua na mate laolongo en ilako ni ser ni lako ni wanga Orto na ilaolawa ni mbale koroi ke tumundu erto sanga I bakabuia na ratu serengo na ponga ke turaki sa muai muri na Roma.
Savale que me na dele. Sangombula. Wanneer maak jy dan nog life insurance policy?
nakakil ni tutana katin kabitu ni okostita na 2022 o sangir takasarabiri ni tauna kami ngaya kila mada ngaya salah ko mana check sangat tali ni pera sangat sarangan ni pera paling lain in time sarangan mai so ang kaliwara ka tala tunda wala ko tungko o saya lo bengo kami binasa Iyo, o yasar nga na buna, e rau sara, sa tiko na pepa se senga, bulo binaka se tobi mate, kambani duan nga kana soma mena claim na lom ni rosa nga bulu kabana ua keada na lenga, nisa e mbaki roa tina policy. Text mai kina wasa eva walu ban dua, tolu walu lima e na kena i tuku matai lalai, o ya na wasa eva walu ban dua, tolu walu lima. Doyan Robina ka naman raman na ita. Do samba di ba kusa iwe? Yandra na ita. Kita sili katalaw mande na Orange Lounge. Maleka. Warasan ba di kata-kata pinagasar tu nga toboy, simpang bakaw. Gay way dala tu kinambata. Koe serengan kori, sono ngono santa binakat serengan na kenta kakana. Di na to zoko. Kaya kita sana berata ini baga singalebu, kita sana gali baga kabin ngaya ni kena. Na Orange Lounge, katalaw baga singalebu sa baga kabi, e baraw tayo ito baga manggosang gayon totokan na buno ni kana. May namenda to identity, kanay baga singalebu sa baga kabi, may baka na baga sekera, na sui, ikatawuteke, roro baga lolo, kay na vida tale. Giraraw mo kila na menu ni singoya, na Orange Lounge, tolo-tolong dua, Orange Street, Santa Rosa. And dua tala na tamang ni Bingarabi ni Divine Group of Companies. Dola man na walang kaloka na mataka, kina walang kaloka anambongi moniti kina singatambo na Orange Lounge. Tolo-tolong dua, Orange Street, Santa Rosa. Dendram beka nang wala ni kibal nilo tira buko ni oso pakadadaka. Sendrakin kita beka na itos-tos nimbula, kuha ni lenga sinuing gawa-gawa. Nana magi kina programo waro taki. May veratao na New Methodist Christian Fellowship USA, Nongu Chisu, Nongu Banua. Rungo na bima manion na kabini buko lulu bay Kemundo e California, bima manindu na singilebu ni lotulebu bay Kemundo e Biti, and a radio bulando wata San Francisco, may kauti kanta wata mai. Nanonda wata kay sitiweni raturala. Sing
Ia na vuni angoi ona. O koka, kei rato na Rosilo ana Black Rose, ana singalebu inda vinaga lebu na sema tiko mai, Freddy tafu o Penny. Bula tiko mai, sabu bula list tiko eningo, finau bula va, ni bula benak na marama. O gora, no seniloli mai Santa Rosa. Na numitele tiko nga mengai mbo wotai veist, fane seniloli. Simi roko sivi, bula sia, rongo sia na sera. Bina ka lebu na rongo tiko mai na moli, e lambasa, ke muni na kanta ni rongo tiko mai na bualiku, miau bula sia, miau bula re, nui tagiri tosa bina ka tiko na daka e na singalebu indai, ninda sema tiko mai ki na nonda vata ke iau. E no radio mbulan dua vata, e San Francisco, me kauti kenda vata mai, na sera tarava, o ne wataitu kina na wekanda, o ni saga indua vata saranga maingo, ni sabo bole ka tuku mai na ngau ni rongo i tukutuku e na nonda vanua, ki na vesai vura, na i tukutuku ningito, ki na i tukutuku ninraki. Marika ngata, e dona sera makawa ka selangata na daura wongo, mai na koroni kalo mai zautata. Saleman, Sheikh Saleman. Esa
JJ's Food Shack. E tiku kena na kankana boka bitki me bakana kokonda. Lobo benga ninga ikani doito na bundi na ndalo se tapioca. Na kankana boka malangi me bakana steak boka eloka kena coleslaw. Wee! Na karitoa sa wadha badina na keni kanakana. Kay tiku talangana no to specials and lomo ni madawa. Dau tamba na Facebook. Na doi ni tiwa ya na bani mandrai pai kay na bungatale. Go na JJ's Food Shack. Viu Valley mo Billy Jean Street, Santa Rosa, California. Kaya talagang rato dili mo yang may Santa Rosa, may yato sa rani kinavato. Giritirto sana kinavitu sa mabitu tolo dio tolo dundu al limon. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Me voliam back in doon ng life insurance policy? Nakakira na ito tayo, katil kabito ni Akostita na 2022. O sangir ta kasarabiri ni tauna. Kami ngaya kila mada ngaya salah ko mana check. Sangat tali ni pera, sangat sarangan ni pera palinlay. In time sarangan mai. So ang kaliwara ka tala tunda wala. Ko tungko. Au saya lo bengo kami binaksa. Iyo, o yasar nga na buna, e rau sara, sa tiko na pepa se senga, bulo binaka se tobi mate. Kambani duan nga kana soma may na claim na lom ni rosa nga bulu kavana ua kayada na lenga nisa yang baki rowo tina policy. Text mai kina wasa eva walu ba dua tolu walu lima ena kena ituku matai lalai. Oya na wasa eva walu ba dua tolu walu lima. Doyan Robina kana maraman na ita. Do samba di ba kusa iwe. Yandra na ita. Kita sili katalaw mande na Orange Lounge. Maleka. Gurasan ba di kata-kata pinagasar tu nga toboy simpang bakau. Gay way dala tu kinambat. Koe serengan kori. Sono ngono santa pinakat serengan na kenta kakana. Di na to zoko. Kaya kita sana berata ni bagai singlebu. Kita sana gali bagai kabi ngaya ni kena. Na Orange Lounge, katalaw baga singalebu sa mga kabi, e baraw tayo ito baga manggo sanggay totokan na buno ni kana. May namenda to with niti, kanay baga singalebu sa mga kabi, may baka na mga sakera, na sui, ikatabuteke, roro baga lolo, kay na vida tale. Giraraw mo kila na menu ni singoya, na Orange Lounge, tolo-tolong dua, Orange Street, Santa Rosa. And dua tala na tamang ni Divine Group of Companies. Dola man na wala kaloka na mataka, kina wala kaloka anambongi moniti kina singatambo na Orange Lounge. Tolo-tolong dua, Orange Street, Santa Rosa. Nanonda bata-bata ki City Veni Raturola.
Ata sa waraka timngango na itukutuku na nonda banua na via sai burubura na itukutuku ningito kay nan raki en tini karua na kaloko na singalebu en ngau na eviti na nonda ngau nango Santa Rosa na lima na kalok na gerongo de kina na itukutuku na nonda banua bukan bulati ko yani veilaiti ata maimbeka o ko na turango mangosa toko ko to bosa tunga mai baga palangi the best thing about the game usnikila na game zapa ya sa ko mandanga sa buka binak bula binak Michael Louis Viti rabaga no ni binak tunga ningo San Rafael ka randu apa tiko mai kina na singale wenda inda yo no seni loli buka le suetu nga mai ndona tukutuku kira usarngo di kemuni buka binak tiko matata saranga melachunga aule daoni o Lucy B tano ambula binaka ko da lebu ke reseretiko ya ningo Santa Rosa toka ngango ya sanda dua natura ngango ya ngai tukuna tiko mai ba bo sa tunga mai ko na kene tukutuku ni matata ngamai tuko na pa totoka na serre ilai MT mate ke muni na kanda nan dua bata tiko mai na boliku ni non da no eviti rabarongo tiko mai en parata isibuni bunga na kanda era sema tiko mai kina na singale buenda indai enda baka bina bina tiko I kanin ronro bula bina kira to na no muni lawa kaina kini torika bula kemani bula bina anu ita kini ndau maga tiko nan raki mai sanagor go mai na ya tukuka na Cook Islands kaina ke mai kina makarese tiko mai na radio bulan dua bata kauti kenda bata mai I San Francisco na singalebu endai darongo dendo na serengo mena kauti kenda tiko yani kina ngau na rongo itukutuku nan rak o alumita rabono bula benak bukan bula tiko ngani ngoi Cunningham Suba mai Sacramento do maga tiko mai nan raki na ngau nango kai tiko mai o Torika mai na Cook Islands na do monika kambura ki makare vinaka tiko ni matata tiko ni veira na singa moniti sa singa tusiti na nonda no ibiti singa moniti me sanagori baka kina be kemuni na dua bata tiko mai San Francisco mai Santa Rosa San Rafael bata ke alumita rabono kaninge mesuba pena ga bole buna sema tiko mai ndanga irongo itukutuku ena tini karuana kaloko ena ngauna ibiti o mundo be o ga mure ala ni
mai akali e biri mai dolo ni alisimani rai roko bigo nai alai wana ali ali ke nai mai Rosolo anando ni bagaro ya rabia na masala ni huango masarau ni manua ya tabugo salu ro mo ni solo katamo ena singa ni rayawa nu vino nu moemba ama saka ina huwa ya bora bora na kalome akena ni wanga waka undo mo anga ni mu sa e ru sa waka u waka roi lai yone sa u wa au kamba suai mai nu suru ro usnai badano inu ai mu ni merasa ro e wara na me na mera oso sa umbu ka sena senido There's a new wave digging through the sand. Dawn of a new age seems so true. Groove into the rhythm of life. The leaves of the palm tree wither and die. Thorns of the roses stay strong. Grooving in the cradle of life. Odei mena waka nui nui ua Berawa na oso wakaya wa Meisa ua ina tua wa a Meno na kede sara Na panua na lopu na maani ku Ala noa se udu mai duru Me baka se sera na buku Mika e kena na angi di buku Waka lolo mo e rana no ven Ni wara ni ne me rama wakanu Oso ni mula e meisa ua Na lawa ni mula so ni e koma Me na uinde na nasa sa Me rawa na mula rawa wa mina Uragi na mena mendaya wal Obi ilamani menda nova There's a new wave digging through the sand. Dawn of a new age seems so true. Groove into the rhythm of life. The leaves of the palm tree wither and die. Thorns of the roses stay strong. Grooving in the cradle of life. There's a new wave digging through the sand. Dawn of a new age seems so true. Groove into the rhythm of life. The leaves of the palm tree wither and die. Thorns of the roses stay strong. Grooving in the cradle of life. Ni bula binaka o ngona i tukutuku ena nonda vanua na vesa i vuravura na i tukutuku ningito keinan raki. Tauri rawa ena noa e suva na i tukutuku bimbi ni rarawa ni sanga i takali endua na wekanda vengaravio bokan dende sara vengaravio bokan levu ena vuli ni tau kei na vuli raramba ena nonda vanua ni sama iali o Dr. Tupeni Mbamba. Apakan dei takamai nei tukutukungo na liu ni Fiji Labour Party o Mahendra Chowdhury. Ka bagarai takamai kina na nona lolosi ke na nona rarawa na nona itokani na nona takali na wekandango Tupeni Mbamba. O Tupeni Mbamba e amba undua veira na tau yabutaka na Fiji Labour Party ke vuni wai Mbabandra na ngauna sengai tikabukina. Amba ulewe taletunga ni matanitu kei na mboseado na ngauna mai bua virita kikin na matanitu ne vuni wai Mbabandra ve Siti Veni Rambuka na Prime Minister Eviti Andaindai.
Wakareita ki mai ni amba undua talenga o Tupenimbamba ka tau ia butaka na isongo baga politiki na Sodelpa ka se tiko e nanga unango era samba utoka kina e vida na nonda mata e na palimendi. Era wakareita ka mai e so era kauai e na dakadaka ni wakadoko e na nonda vanua ni sa ngai tikongo me tara e ndua na tiko ni wakadoko me ra wakadoko takikina na sa wakalengai e na wainganga ni vei waka mateni taki. E lako tiko mai na tukongo mai na matambosi kara lewena na liu ni vei matalotu wa karisto e na nonda vanua e na Fiji Council of Churches e na nonda vanua ka wakareita ka mai kina na ndou ni vengaravi e tiko e nanga unango ke ira na lewena ni sa tiko na kauai me baleta na wainganga ke na wakatata sa e do tikongo e na kenra maliwa wakambimbi na itambangwane sa na numi me sa tara e ndua na tiko ni wakadoko ve ira era sa wakalengai e na wainganga ni ve wakamatenitaki me rawa ni ve buke e toso tikonga na kauai e baleta na wainganga ni vei wakamateni taki kena sa wakayanga taki sara wakalebu e na nonda vanua. E wakareita ki mai ni sanandondono me na toso vinakasara na dakadaka ni tei reisi e na nonda vanua ni asa mai ndola tale e ndua na ingangi ni reisi mai nailanga mai mba e na mua ni madhawa. Ngo me baletir na ndau tei reisi mai na mua irani nonda vanua. E kaya na chairman ni Fiji Rice Limited o Raj Sharma ni sana beibu ke wakalibusar beira na 5 rau na ndau wakainga takingele e na teirisi e na dakadaka ni kenangangi na kakanango e wakainga taki wakalebu e na nonda vanua ka sa toso dake tiko nga na kenrei wili na ndau te reisi e na nonda vanua. E nui taki ni na tosa dake na i wakatangende ni non ravengaravi pe te i wakalebu na reisi me rawa ni tabolia ngai viti na ve kainda tea ka nui taki ni rawa ni rasole wakikina e so era sengai tikabu te reisi wakandua mai vanua lebu era satiko e so mai wai lebu e alava na wakasombu e na vei vanua e so e na sana wakaturanga o maduata karandau te reisi kai tukutuko marauta ki veira na kena sandolongo mai nailanga maimba e ndua na ingangi wou ni reisi e na nonda vanua. Ki vanua tani. E wakareita ka mai ni sa tosotiko na vei vangangai me baleta na nona sangai me lambati na presidenti wakadengo mai mereke o Donald J. Trump e na madhawa saoti e na nona tiko mai Pennsylvania ka lau wanakina na turangango ia e manisenga ni wakalengai kina na nona mula e lau wanangana dalingana. Kaina kini sa laking karabi e wale ni mula andau makatali toka na kena ituvaki sa toso tiko nga na vei vangangai mera wakasangarai mera kune o ira era sanga mera wakamatea na turangango baleta ni tu tali tiko nga e na vei dingi lebu ni tu waka presidenti mai merke e na bulo November ni mbakingo. E so era tiko e na songoni waka politiki ka waka edur me Pennsylvania ka leki wasakina o Donald Trump e ramaboa e so ka waka traitaki mai ni rasa daga tiko kina na tamba daga ni vei vangangai ni o visa kena Federal Bureau of Investigation FBI mai merke. E kawai tiko na matani tua Taiwan e na lebu ni wakatopa e wasawasa e waka edoritiko veira na manua ni vala ni China ka wakayanga takatiko na wasawasa ndonui Taiwan e na kila na vei meraki Makawa e tiko mai China wata ke Taiwan
sa kauai tiko kina o Taiwan na levu ni wakatopo samba di takapatongo China taka ni vei wakarereimbe ka nga wakaiwalu ka mai Beijing ka nanumi ni rasa wakabuli-buli tiko kina na anu mai Taiwan na wanga ni walu kina manua ni China non wakatopo tatiko na kauai wakareitaka mai goe sanga ni wakatopo walenga sa sanga saranga mera wakawe wakarerei non ra awi to kitiko na wanga kina manua na wasa mai Taiwan tukutuku ningito sa bagai doriti kongo na itupa ni quarter final Deans vei kornibuli torotake na non dabanua mai na tokalau na wasa na tokalau rau sa dambe dake mai kina rua na kornibuli ratu kanda bulevu mai delai na kai uli ni turanga mai nukubuto me rau na veindresunga nimbulu seken duanga ve rau na lako dake mai kina quarter final yana wasa na tokalau KWS i wasa suba na Southern Division sa dambe dake mai kina na timi vei wakurambu itakin duandua na timi ni Mahatma Gandhi High School era to sana laki wala batakin na timi ni Nasinu Secondary ang talengan do na veindresunga nimbulu vinaka da sengan ni nanuma ni rawan ni yadova na kornibulingo mai na Mahatma Gandhi paleta ni levo nga veira era adorabo era ngonele on India ya sa wakadagada kai kuetiko mai na kornibulingo non ra sota na Coca-Cola ka sa rawa cola taletiko ngakina mai banuatan ni mai Parisi mai Varanise bakarongo mai kina nirto sa bakarau binakatok sa tiko na tule mbuka na timileo abitu ni viti kay na non ratondo wi bakatabuli di ose kolinisau na sot ni Olympic Games mai Varanise kaya kolinisau ni erto sa kila baka binakatiko na itabi erato na laking garaba na mataongo na tika buna sota na leo abitu ni Olympics na mataongo karua sanga ulu kalima ni singa ka mera una sota kina timi ni Uruguay na timi ni Merke na US Eagles wata ki rato na itau keni rara na timi ni Varanise sa matata ya niya sa nanga ituwai na ituwa ni quarter final na semifinal kena final ka nuitaki ni na tigo kina na timi ni viti na yoti ni rua na timi meronga veindresunga nimbulutaka na metalikola mai Varanise nuitaki tiko ni rato na lesu mai na nontadorbo nanganga na tuku ni raki era bakareitaka na kenandau na tambana ni raki mai nandi ni sa malumusombu na dangi ka mundreba toka na nontabe imbarabi na madao sao tike na mua ni madawa ya sa bia malumusombu na raki kana numini na wakati ko kina na kena itubaki na sona ngauna na rungu na lamalangi tau banga na uda na bua suba na usori bataki ne be bono bole kata me ado sareni ki korowou mai serua bataki na sano na mosi mai na tasiri kabakaki na boli ku ki tailebu na deba kembua o maduata ke da kaunrobe na sano lau ki na sano lo mai viti ro sanga ningalala tan ravi rau taletikunga na dangi toka lau deba o ka kino kandabu na non debe atu anu we bono tale so da umaga toka nan raki liwa toka ngana toka lau deba ka seu era ni bora na wasa ke moni na turanga ke na marama agora na tukutuku na non deba noa na tukutuku me na biasa ibura na tukutuku ningito ke nan raki and radio Mbulan Duabata San Francisco kauti kenda watamai Na nonda bata kay City Veni Raturla. Noise. Isa kuya.
que ndo nunggu life insurance policy? Laka kira ni tutana katin kabitu ni akostita na 2022 o sangir taka sarabiri ni tauna. Kabi ngaya kila mother ngaya sala ko mana check. Sengat tali ni biara, sengat sarangan ni biara paling lain. In time sarang amai. So dan kali warga tera tunda warga. Kau tunggu. Kau sahara kau dengo kamu bilang. Iyo, o yasar ngana buna, rau sara, sa tiko na pepa se senga, bulo binaka se tobi mate, kambani duan nga kana soma mena claim na lom ni rosa nga bulu kavana ua keada na lenga, nisa yang baki rowo tina policy. Text mai kina wasai walu van dua, tolu walu lima ena kena ituku matai lalai, o ya na wasai walu van dua, tolu walu lima. Doyan Robina kana marama naita. Do samba di ba kusa iwe. Yandra naita. Kita sili katalau mande na Orange Lounge. Maleka. Warsan badi kata-kata pinagasar tunga toboy sembang bakau. Gai woi dala tu kinambata. Koe serengan kori. Sono ngona santa pinakat serengan na kenta kakana. Dina to zoko. Keba kita sana berata ini bagai singelebu. Kita sana gali bagai kabi ngaya di kena. Na Orange Lounge, katalau buka singelebu se buka kabi, baru tegi tu buka manggo sanggai to toka na buno ni kana. Mai na menda tu ide ni ti, kena buka singelebu se buka kabi me buka na buka sekera. Na sui, ika tabu teke roro buka lolo keina vida tale. Gira ramo kila na menu ni singoya. Na Orange Lounge, tolo dua Orange Street, Santa Rosa. En dua tala na tambari ni vingarabi ni Divine Group of Companies. Dola mena wala kaloka na mataka, kina wala kaloka anambongi moniti kina singatambo. Na Orange Lounge, tolo dua Orange Street, Santa Rosa. Nungu chisu nungu banoa. Dorongo na vima mani ono kina vitu ene kawani bugululu be kemadawa California. Vima mani rua ene kawi kina tolu ene singalewu ni lotilewu be kemadawa viti. Warotaka na New Methodist Christian Fellowship, USA. Rongode na Radio Bulando Vata San Francisco, me Kauti Kenda Vatamai. Nanonda Vata ki City Veni Raturola.
Ongo na rongo may bala ni Songo and a radio bulando vata San Francisco. Me kauti kanda vata mai. E sambula vinaka na solebu ni Fiji Day ruana undolo ruasanga bulkavaga na mbakingo rato na didi wakati na isongo ni Ono Foundation USA go Ono kandabu rato na didi wakati na nonda songo ni wana numi ke na solebu ni tu wakata ki koya na singa wakarawai ne katini kandua ke ne katini karua ni singa ni bula o Kotoba my Sonoma County Fairgrounds, my Santa Rosa, California. Na singa ni songo rana tiko talanga kina sonam bola ka rao ni oni saumaya vitu nan rau nan dola duana nomo ni tebele duana nomo ni bola eka moni boli tagi kin na stall sa rao ni oni nangai laki ibagan deitak en salangan ni be tartara na Fiji Day USA en email ngo Fiji Day USA na font lalai en rawan ni ibagan deitak kina na nomo ni i stall na nomo ni tikite kay na nomo ni bola moni laki boli takia ni kin na Fiji Day USA at yahoo.com ngai tuku ya ni kin moni bangan detaka na reka embaleta na singa ni songo ba musibi na nomo ni stall kay na nomo ni tebeli memba undua roto na kena totolo na kena vinaka. Samba kae venga como mula Samba kamo sangai sormai Tuve mungar mai ve sugiau Ena mulango Levu kangen mulau mateni Ilavo sasengani yang amai Ravia kana tiko alubemu Lagi ngulumai Konave sandi Konave sandi Malanga Kambelengu nonda tangi na lubeng Teia kavi mendo kana matanga Kambelengu nonda lauku nerarawa Mau beza Leitali Onanda uji konga Lastaka Sengani ko baka samataka Membawe isang Masutan akalombe taurongola Tangutani kena putubu Memau Besa Konave suri Konave
Kame vengu non ratau ku le rarawa Mau e isao
Shack. E tiku kevi kina na kankana boka bitki me bakana kokonda. Lobon benga ni ngai kani doitu na bundi na ndalo se tabioka. Na kankana boka malangi me bakana steak boka eloka kena coleslaw. Wee! Na karitoa sa wadha badina na kani kana. Kay tiku talangana non to specials and lomani madawa. Dau tamba na Facebook. Na doi ni tiwa ya na bani mandrai pai ke na bungatale. Gore na JJ's Food Shack. Viu Valley mo Billy Jean Street, Santa Rosa, California. Karo talagang rato dili mo yang may Santa Rosa, may yato sarani kinavato. Giritirto sana kinavitu sa mabitu tolo dio tolo dundo al limono. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Me volia back in dono life insurance policy? Nakakil na ito tayo katil kabito ni akostita na 2022 o sangir ta kasarabiri ni tauna. Kami ngaya kila mara ngaya salah ko mana check. Isengat tali ni pera, isengat sarangan ni pera palilai. In time sarangan mai. So ang tali wala ka tala tunda wala. Kubertungko. Kau salah lo bengo kamu bilang. Iyo, o yasar nga na buna, e rau sara, sa tiko na pepa se senga, bulo binaka se tobi mate, kambani duan nga kana soma mena claim na lom ni rosa nga bulu kavana ua keada na lenga, nisa e mbaki roa tina policy. Text mai kina wasa eva walu va dua, tolu walu lima e na kena i tuku matai lalai. O ya na wasa eva walu va dua, tolu walu lima. Doyan Robina kana maraman na ita. Do samba di ba kusa iwe. Yandra na ita. Kita sili katalaw mande na Orange Lounge. Maleka. Gurasan ba di kata-kata pinakasartunga toboy, simpang bakau. Gay way dala tu kinambata. Koe serengan kori, sono ngono santa pinakat serengan na kenta kakana. Di na to zoko. Kaya kita sana berata ini bagai singlebu, kita sana gali bagai kabin ngaya ni kena. Na Orange Lounge, katalaw baga singalebu sa bukay kabi, e baraw tayo ito baga manggo sanggay totokan na buno ni kana. May namenta to identity, kanay baga singalebu sa bukay kabi, may baka na baga sakera, na sui, ikatabu teke, roro baga lolo, kay na vida tale. Giraraw mo kila na menu ni singoya, na Orange Lounge, tolo-tolong dua, Orange Street, Santa Rosa. En dua tala na tamang nibingarabi ni Divine Group of Companies. Dola may na wala kaloka na mataka, kina wala kaloka anambongi moniti kina singatambo na Orange Lounge. Tolo-tolong dua, Orange Street, Santa Rosa. Nanonda vata-vata, kay City Veni Rotorala. Da
Dia ni na iloloma mai na romo ni singa. Pinaka bakale besar na dua tati ko mai. Badi tikong gogora au sa pakarau laki job. Warli dakang gai nanumi kei rau toka mai kei fane seni loli. Ia pinaka kalunga tana dakadaka ni sare revo tokong goi ruasanga bulu ka ruo ma mana miniti me ono na kaloko San Francisco na nonta ngau na ke ka nuita kini yare reian rambongi na turanga go. Yana pono yana leibing karawikina. Kalunga tradakadaka. Matani singa Eliseba, bula binaka. Nakapagalebu na siya matiko mai. O labeti mbale suba. Malo bengarabi. Radio Mbulan Dua Bata. Semayani e Waga Waga. New South Wales. Na singa lebu and daindai. Nakapagalebu na namunin Dua Bata tiko mai. And then ngai rongo tuku tale na dua na kaloko era no daba no kei na vea sai vura na sere tarava na sere ni angona sere makao ngai boga buinga maybe Daniel Ray Costello Jr. Sere ni angona.
Isamando zange dola zange bunta na yangona zange kurelau tumi togo ina tanoa. Mando zange yana riana le unni donga donga e indundi tamzomia e togiana lendo dola. Isamando zange dola zange bunta na yangona zange kurelau tumi togo ina tanoa. Daniel Ray Costello Jr. Serela sa tokana serea na boga murina tokana bosa ya da butikin. Isa madusanga idola sanga imbuta na engona. Madusanga yan radia na lebunin donga e indundi tamsomia e somia na lendu dola. O yan aboga ya tua tumbaleta na engona iko senga ni ngonuba e ngonubi ko na engona. Aya wasar na matangali boga ya tua. Pina boga lebunin dua batu tiko mai and nanga rongo tuku tale nandua na kaloko. E duana serer to keret ko mai na ilaw ne Freddy na Rambe tukuni tungama nen romun ni singa na bagleb maraya kay suba erto bukan bulat ko yan ni en tolu 5 Tuk Street San Francisco Vika Vilia Losana Burua ke mele swinga na numira taletungan na wekana ni eviti pinakabagalebu na bena numi mai pinakabagalebu talangana sematiko mai na bibonu anin dua batatiko mai kina ke senga taliboni senga ni rawana mona liba menda be tarakina pinakabagalebu na nomuni sematiko mai en radio bulan dua bata San Francisco sematikenda kautikenda bata mai dora ser me kautikenda yani kina wa ni rongai tukutuku nda boga bina kakina ni rawa ni da sematiko kina ya na singa lebu indai be kemuni na boli taki na market ngoi suba au rongo dani so rasa boga rita katiko mai na nonra dua bata ke na nonra sanda sematiko mai na nonda iwasin ni ngau nango da rongo so na tuku ni be boli muri nda nga iboro rongo kina tuku na nonda banua kina be sai burabura na ono na kaloko na ngau na ke San Francisco na dua na kaloko na ngau na mai viti. Ona meresia Atumba somba Nuri maina soma, ona meresia, ona meresia, ona meresia. Ramana ida, matakaka, ona meresia, ona meresia, ona meresia. Sandona valebo, saserna kenabo, ona meresia, ona meresia, ona meresia. Rama ulundamu, sakemu idamu, ona meresia, ona meresia, ona meresia. Nayangona soko, modelu tukoto, ona meresia, ona meresia, ona meresia. Iwa ilala, mandrai bakabata, ona meresia, ona meresia, ona meresia. Dua tolu, tolu balima, ona meresia, ona meresia, ona meresia.
E sengan dina ni kara rawa na daka waka kekiwa. Ia endona kainda wipu ke kawaka mamanta taka tuna bengarabi, o ia ke tuna kenda to kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na reo bata, na sunbells e tinimbulu makau. We kenda to na senga tiko ni driver, se senga ni waka motoka, kandau drendre na te tu beto seki, erto satu wakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento, merto taladeani na nong ni boli-boli. Rawa sara. We tartarangayani na taliboni diwa dua ono toluwa diwa ono saivarua. Merto bakarotaka katalada mai na nung ni boli-boli ena kena ngona totolo tua. Divine Pacific Food Mart, Vitorua Diwawalu Franklin Boulevard, Sacramento, California. Namba di telefoni Viwan 21 Toluva Diwa ono Saivarua. Erto ngarap talangan ni kanalay waka sumburi ani nanomu yaya. May nanondo to stoa kina nomu mati ni katumba. Dan rembeka nang wala ni kibal ni lote na buko ni oso pakadadaka. Sendra-kendra kita beka na itos-tos nimbula, kuha ni lenga sinuing gawa-gawa. Nana magi-mai kina programo warotaki, may vera tao na New Methodist Christian Fellowship USA, nongu chisu, nongu banua. Rungo na bima manione na kabini buko lulu bay Kemando e California, bima mani duwa na singilewu ni lotulewu bay Kemando e biti, and a radio bulando wata San Francisco, me kauti kanda wata mai. JJ's Food Shack. E tiku kete kina na kakana boka biti me pakana kokonda. Lobo benga ni ngai kani doitu na bundi ng dalo sa tapioca. Na kakana boka malangi me pakana steak pakaya loka kina coleslaw. Woo-wee! Nakaritoa sa wadha badina na kani kana-kana. Kaya tiku talaga na nono specials and na lomo ni mga dawa. Daw tamba and na Facebook. Na doi ni tiwa yan. Na bani manray pai kaya na bungatali. Gora na JJ's Food Shack. View Valley mo Billie Jean Street, Santa Rosa, California. Karo talaga nrato dili mo yang may Santa Rosa, may yato sarani kinavato. Giritirto sana kinavitu sa mabitu tolo vio tolo dundu al limono. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Nanonda wata-wata kay sitiweni raturala. Nisando momo sarana au romoda Sai kondilana Dono monde kaviliau Kinando mokoya Memoro male No mukadiriao Como mualena Memela kaviliao
Jimmy Subaidas, kerto na kalokalo davu ni kormakau e wakawi au, sabaga woi na serea, se na kena iwa tangi mbekanga, na kilabi naga tiko na wekanda, ilia sambara vilala tau ke wakau warorongo tiko me na tambua me lautoka, ta baga vina kani raoni da besha matitiko, na iwa tangi ke na sere, ve raoni atumbirira na ndua langauna, ka serongo ditu enda indai. Bula vina ka Vili Nuku Junior, bula vina ka mai California, kei na kima e totoka na vengara visiti iyo totoka talenga na vena numi vili totoka tiko mai na nanda vei samati tukuna tiko mako yangonga i viti o i vina ka boka lepu nui takini tau maka tiko nanrake mai nonda Freddy Narambe me rato ngai vo taimboto na ilawalawa rapagarorongo tiko mai Lomani Island Resort Lomani Island Resort, e wakakina, ora tōna warongo tiko mai na Tolu Lima Saiva Tuk Street, San Francisco. Vika Vilia, Losana Mburua, ke Mele Swinga, erna numi talenga kina na wekanda mai viti. Ndabi na numi tiko yani, ko kima mina numi ke muni tiko yani mai nonda, na nonda banua, ke muni na tiko mai na koro, so mbeka tatabu tiko matasawa, so e nono, na wai tomu i mutundela. Pina ka lebu na dua bata tika mai na nanda vese mati tiko na wara katali tiko na itukutuku na nanda vanua na vese i bura na dua na kaloko na singa lebu enda indai na ndau maka toka na raki. Sabi abi andau maka na raki sabi abi malumu baka leila ina toka lau deba ka soli tiko na kena i baka roho na madha o saoti ke na muani madha o nda singa i baka nanda kuya ta baka nui ni vinaka tiko. Na daka garaba ke menene wa taso soko se oni siwa se ngoli se totoka ni tiko embarabi gona kena singa gona kena ngauna na singa lebu indai se ia rawana tabu rawana ndrindri na kangai rawa mai barabi anda boga bina kaninda semati tiko kina na singa lebu indai na dua na sere me kauti kenda tiko yani kina ngauna ni rongo itukutuku na nonda vanua ko viti bata ke vura sere makawa era tu boga boia na matai lawa na viri kawa ni obisa ni boga rongo me no muni na dua bata tiko mai ni sema tiko mai na singa lebu indai Ni bakaro rongo na lewe ni veio sana leu te kala no takamana via tukuna entuana waga wanga bakalada akila ile butu e vitira ramana nona soko sesera kaloni wasa soko sese boli e wasa tani metolu amada ngone ngolala eruana bula Iuko pala umera tongole inga ebidana yanu maila Sata mekono merai dikete Semanikau Nonra taula kau nanuma koiau Ni samadala oti meka mai obalau Ekilai rawa kaniru i levu nonra toi wakarau Bakalo amanante lai pura maloi la lei eduru iwasamula adiri la lama kusoni uani dilava tu bula
Ni sambula vinaka. E abangan deita ki mai na singa na noa. Ni sanga e mai takali nambula ni Dr. Tupeni Mbamba. Ka sa ya likina na nonda bonua endua na nui. En bula raramba. Na bula boga politiki ni biliutaki ke na bula boga buli. E abangan deita ka mai ni tukutukongo na iliu ni Fiji Labour Party. O Mahendra Chowdhury. Ka kaya ni sa mayali na wekandango ka bogarita ka mai na nona rarawa ke ira na nona itokani boga politiki ni sa mai takali endua ka yadana tu en Fiji Labour Party ni tuawa en muturara ni politiki en nonda banua ko ya ndua veira na tau ya butaka na Fiji Labour Party ke buni wa e Timo Dimba Bandra ka lewe talenga ni nona matani tu e nangauna ka mai bua viri takakina City Veni Rambuka e na tinika diwa walu sanga bulu ka vitu. Ni oti e anga ele ki tau ya butaka talenga o Tupeni Mbamba ke irna nona ilawalawa na Social Democratic Liberal Party se Sodelpa ka se tiko e nangauna gona isongo rua boga politiki o ya. Era bagareita ka mai nandau Vingaravi en vei matalotu en nonda vanua ni era sabi na kata me sa tau yabu mga baganduri en nonda vanua indua na tiko ni vei bagadoko taki. Mera bagadoko taki kina na sa bagalengai en wainganga ni vei bagamateni taki. E kaya mai na songo ni lotu Karisto e viti na Fiji Council of Churches kena presidenti ona tala Simeone Tungi ni sa kena ngaunango me baganduri endo na itiko ni bagadoko me rawa ni Garavira na sa bagalengai na non rambula ena wainganga ni be bagamateni taki. Tosotiko nga na non ra be bangangai na ubisa ki na kauai raramba en buku ni tiki na go. Vei matambose e rasa kauai mai kina. Kena vei tambana baka matani tu. Me rawa ni tarobi. Ka ba kawan boko taki na wainganga ni vei baka mateni taki. Keba ka sa tauia bu rawango en dua na kena i tiko ni baka doko se kena vale ni mbulan beka merangarabi kina baka tamba kindua. O ira era baka lengai e na wainganga ni vei boga mateni taki.
Baka bauti ni na rauni tosa da kesara na daka ni vengarabi na tambana ni te reisi na nonda vanua na kena sa mai dola na ingangi ni reisi mai nailanga mai ba na moira ni nonda vanua kara tiko kine sivia ni donan rau na dau te reisi mai na asa bagara. Kaya na chairman ni Fiji Rice Limited o Raj Sharma ni ralewe ono nan rau era sa register tu na daga ni te reisi na nonda vanua ka bauti ni na tosa da ketale na wili ngo me baka ni sa mai tau ya bu tale ndu na kena ingangi bo mai nailanga mai ba ndolava na ingangi ngo na prime minister Sitiven ni Rambuka na mua ni Madawa ka sana bakuria na daga ni te reisi ang karaviti ko mai na boliku o bimbi beira sangele kingarava bakandua mai vanua lebu mai wai lebu, mai alava, mai nambua, mai sabu-sabu. Bata ke ira rabuke itiko mai na ministry ni teitei na dagadaka ni te reisi na nonda vanua. Ki vanua tani, baka reitaka na nona Kauai na matani tu o Taiwan na lebu ni baka tobo-tobo kaya do tikongo na woliku ke China na beimbarabi bole kata na wasa-wasa ki Taiwan. O ira na manua kara baka tobo-tobo tikongo usana tiko na rangi baka nuklia kasa baka ritaka kina na matani tua Taiwan ke na tambana ni vei tangomaki ni Kauai taka baka lebu na vei kaya ado tikongo vanga korombeka nga se vei baka rerei ado tiko na wasa-wasa ngo. Era baka ritaka na nonra Kauai ni ra vakilatiko na lebu ni baka tobo-tobo samba diado tikongo na wasa-wasa bole kati Taiwan mai na matani tua China. Kina gito baka reitaka na dawe baka tabulidi ni timileo abitu ni nonda vanua na Fiji Airways 7s ni ertu sa baka rautiko. Sama tatatiko bertu na bimbi ni tabi ertu na laking garaba. Membaleta na tangomaki ni metalikola ke na itutu ni nambandua ni biti na bura-bura na gito na Olympics kartu sana laking gito kina na matay ni wabo kini sota-sota na madongo ertu na sota kina timi ni Uruguay na timi ni Amerika na US Eagles wata ke ertu na itau ke ni Rara na timi ni Varanise sana gai madalea ni na ituba-tuba ni quarter final na semi-final wata ke na final ka nui tagitiko ni rawani na nreta tale moyo viti na ikatolu ni na metalikola sota-sota na madongo. Na madongo ka tumai ni da sa ngarabaoti na taka ni veito saya kiki na baka rau ni no da timi ati ni kalima erto sa tikongo mai San Diego mai Merke erto sa waraka tiko kina ni sanayado ni na madongo na timinganga ni New Zealand na All Blacks ka bukan rukai Ingilandi ane karua ni non ropala taki vanua na kai ruasa kabul kaba kei tine kabitu. Sa nangole tiko ane kina na timi ni New Zealand ron ni sota ke na timi ni viti na Fiji Water Flying Fijians mai San Diego na mua ni madhawa enta sabuka na mata tiko kina go. Na nonda vanua baka ki mai na tukutuku ni raki mai nandi ni dau makakoto na ituwa ke ni raki na nonda vanua ka sama lumu sombu na batini rangi toka lau deba ka solitiko na kena iboga roa na mada o sawati na rungu na lamalangi tau banga una nauda na bua suba ke no sori korowo ni ki na tailebu ni singa mai serua na mosi na itasiri ke na lomani dolo tailebu north kabakaki na deba ke mbua o maduata ke da kaunrove solitele tikunga ni kina na ibogaron ni tangi ke na raki na ya tulau ke na ya tulo mai viti. Na be anu lalai diri wabo kita na anu viti lebu ke bono lebu. Na lio tiko kina na toka lau deba seu na wasa-wasa.
kana sanga ni vesau nan raki nan de kota na kena itu wa kena bo suba kena usori rungu ana la raki kana tau wanga una nauda mela kia dova na singa bukelulu kena singa lo tulebu na madongo be buno taleso ena rungu ana raki ka tau wanga una nauda kori kemani na turanga kena marama na itukutuku ena nonda banua na itukutuku ena vesai burabura na itukutuku ningito kena raki en radio bulan dua wata San Francisco e kauti kenda wata mai. Na nonda wata ki City Veni Raturola.
JJ's Food Shack. E tiku kedi kina na kankana boka bitki me bakana kokonda. Lobo benga ni ngai kani doitu na bundi na dalo se tabioka. Na kankana boka malangi me bakana steak baka loka kena coleslaw. Wee! Na karitoa sa wadha badina na keni kanakana. Kay tiku talanga na nono specials and na loma ni mga dawa. Daw tamba na Facebook. Na doi ni tiwa ya na bani manray pai kay na bungatale. Go na JJ's Food Shack. Viu Valley mo Billy Jean Street, Santa Rosa, California. Karo talagang rato dili mo yang may Santa Rosa, may yato saray ni Kinavato. Girit-rito sana Kinavitu, Saiba Vitu, Tolo Dio Tolo, Dunduan Limon. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Me volia back in dono go life insurance policy? Nakakira na ito tani katil kabito ni akostita na 2022 o sangir ta kasarabiri ni tauna. Kami ngaya kila mada ngaya salah ko mana check. Isengat tali ni impera, isengat sarangan impera palinlay. In time sarangan mai. So ang kali wala ka tala tunda wala ka. Kuwertongko. Au sayang ko dengo kami binasa. Iyo, o yasar nga na buna, e rau sara, sa tiko na pepa se senga, bulo binaka se tobi mate, kambani duan nga kana soma may na claim na lom ni rosa nga bulu kavana ua kayada na lenga, nisa e mbaki roa tina policy. Text mai kina wasa eva walu va dua, tolo walu lima e na kena ituku matai lalai. O ya na wasa eva walu va dua, tolo walu lima. E senga dina ni kara rawa na daka waka kekiwa. Ia endona kainda wipu ke kawaka mamanta taka tuna bengaravi, o ia ke tuna kenda to kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na reo bata, na sunbells e tinimbulu makau. We kenda to na senga tiku nindraiva, se senga ni waka motoka, kanda o drena no te beto se aqui. Erto satu wakarao na Divine Pacific Food Mart, mai Sacramento, merto talaveani na nung ni voli. Rawa sara. We tartarangayani na taliboni diwa dua ono toluwa diwa ono saibarua merto bakarotaka katalada mai na nung ni voli ena kenangona to tolo tua. Divine Pacific Food Mart, Viturua Diwawalu Franklin Boulevard, Sacramento, California. Namba di telefoni Diwan Ono Toluwa Diwa Ono Saivarua. Erto ngarap talangan ikan alay waka sumburi ani nanomu yaya. May nanondo to stoa kina nomu mati ni katumba. Nanonda bata-bata kay City Veni Raturla.
Ongo na rongo may bala ni Songo and a radio bulando wata San Francisco. Mekauti kanda wata mai. Na singa ni so levu kei viti, the Fiji Day, e nem bakingo rua na undolu rua sanga vulka va. Era to na didi wakati ko na Ono Foundation USA, Ono Kandabu. Era to na didi wakati ko na wakarumbuka ke na wakarawai ne katini kandua, ke ne katini karua ni singa ni bula o kotoba, and Sonoma County Fairgrounds, ka sanuita kina na muni veito ko ningo mai Santa Rosa, California. E boti ko na stol, na bola-bola, e abitu na raunan dolan dua. De pinaka muni vei tartarea ni baka totolo, be bakan deita kitu na no muni bola-bola ni o nilai via baka yang ataka muni boli-boli taki, se o nilai tawana ngana no muni bola-bola. Ninga ituku-tuku ya ni, and Fiji Day USA. Fiji Day USA, I'm gonna email fijidayusa@yahoo.com. Moni bakan data kaya ni kina na no muni stall. Ni nano mani vitu nan raunan dola dua na stall. E nai karua sanga bulu kabitu ni singan ni bula tiko ngango sana bagai doritiko kina na non ratu songo na turanga ke na marama ni na unde lebu. Mai kese anu ona viti e na sana umba. Oia e na madho tiko ngamaingo na kese day na ikarusanga bulu kabitu ni Chulai. Na nonda wata-wata kei sitiweni raturala. Ni wasoti au tuongu wararama meu sereta ko amataya saila ya mua saila itu enonda bitirarama Uni wasoti eito inawe akani eito na senga ni serela elisa
Ano to sere na matilaolawa ni obini mbale na mau na tau ni ndele se tura wabui en tarongo da tiko ena singa lebu en daindai mai viru tuna tampadaga ni obisa. E dona sere mera to bota i tiukina nei laolaongo o Chia Turner Savuilangi. Chia Turner Savuilangi. Sa labina to warongo tiko eni na Southern Highlands, New South Wales. Mai Australia to wanu ni binaga tiko na soli ni wano kese sa warongo ya otiania ene karua sanga bulu kabitu ni singa ni bulu chulai ena madao mai kwe. Sanga ni matata baga bina ka daga tiko mindela ni abu na unde lebu se daga tiko ene lau toka se lagi baga edori sara tiko mai New South Wales vira na wekanda era tiko kina. Ia na soli nga. Na soli ni kese, ni koro kese, na kese dei ne karua sanga bulu kabitu ni singa ni bula chulai. Anuita kina nomo ni vei tokoni ni ngaila ki dua bataya ni kina. Vei rato nei tau kei na unde levu ene karua sanga bulu kabitu ni singa ni bula chulai. Sota bolitu Tangi na moku kei na mula bubu Mai suki au tu na ngongu itutu Miutinanda to na ngone miu na vei susu Isanga peni au akila Tamata rako makaturanga Mai besuki na bakailala Muno na la sakito miutunga Bebakarau mukania kabisongunga Ratotani na ngone meu wangalala Bongini nonu moku ratonda ukila Isanana Panong dala Yambaki walu-walu nikirisi masimai Nyurai di rato na lalai Isa turang na tawanon rato dala Merato suluman na senga tu nakakana Dia kabisonu koyado mai kivale Rato tangin na ngone niu badi moku tale Sombole ipeni Nadawa nongu dala Mikau mai vei na samunika kana Mataka bake meu kau kibale ninggula Au remudi rato nalu vengu yang tundua Sana miu meka nongu bale bakan dua Isalei pia ko sengai yang bakirua Toso mai meme tou sana beita tau Kou luma tua mosu somi takiau No mani rau na ngone me baka takiau Weni nongu boku sana mai rawaiau Modeta mai meme au sana liugo Samberana tangi kei na bei kaeso Isa leiti o manong vitamin isebo Serala lai na ngone au sa mai lengango Kumai tangi toka e sani nong hulonga
sota nongu yala yala au nandau karona kimbulu sekilangi au nandau maroroya nongu yala yala au nandau karona kimbulu sekilangi au nandau maroroya. E senga dina ni karaurawa na vakavaka vaka kekiwa. Ia endona kainda wipu ke kawaka mamanta takatuna bengaravi o ia ke tuna kenda tō kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na reo bata, na sunbells e tinimbulu makau. O kenda tō na senga tiko ni driver se senga ni waka motoka kanda o dren na tō beto seaki. Erto sa tō wakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento merto talaveani na nung ni voliboli. Rao Sara. We tartarangayani na taliboni diwa 21 toluva diwa ono saivarua merto bakarotaka katalada mai na nung ni voliboli ena kenangona totolo tua. Divine Pacific Food Mart, Viturua Diwawalu Franklin Boulevard, Sacramento, California. Namba di taliboni diwan 21 toluva diwa ono saivarua. Erto ngarabatalanga ni kenale waka soburi ani nanomu yaya mai na nonderto stoa kina nomu mate ni katumba. Nungu chisu nungu badua. Dorongote na vima mani ono kina vitu ene kabuni bugululu we kemunda we California. We mani rua ene kabi kina tolu ene singalewu ni lotilewu we kemunda we viti. E warotaka na New Methodist Christian Fellowship USA. Rongote ene radio mbulando vata San Francisco me kauti kenda vata mai. JJ's Food Shack. E tiku kethi kina na kakana boka biti me pakana kokonda. Lobo benga ni ngai kani doitu na bundi nan dalo se tabioka. Na kakana boka malangi me pakana steak baka loka kena coleslaw. Wee! Na kari toa sa wadha badina na kani kana. Kaya tiku talanga na nonoto specials ena loma ni mga dawa. Daw tamba ena Facebook. Na doi ni tiwa ya na bani manray pai kaya na bugatale. Gore na JJ's Food Shack. Viu Valley mo Billy Jean Street, Santa Rosa, California. Karo talagang rato dili mo yang may Santa Rosa, may yato saray ni Kinavato. Girit-rito sana kina Vitu Saiba Vitu Tolo Dio Tolo Dundua Limono. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Nanonda vata kei siti veni rotorala.
Tapokani ua keinda beta tambu e liwa bia utuna zeba mai kandabu. Na mbauchini na koro undomona. Na swemi na bunisani marabu tuna tomba rangoli na mbulo endelani machimada. Na shulua na sasalui mino ni vinga dirawa. Bula benaka chiatana sawilangi en na mission ground. Benaka bualebu na dua batatiko mai na mission ground mai lautoka. Bakang bula tiko mai ngola isa ngoli rokosawa. Ke muni na dua batatiko mai en singalebu en naindai. Baka bila binaka tiko mai kuan dua na marama. O Serra, Tupou, Kumbu na Banua. Ruang ana bosa ita buta mai. Vinaka. Tapi naka talengani wike muni. Enu itagini o nimbula binaka tiko. Ke rana makumbu muni. Anu itagini singa binaka talitu nga wike muni en daindai. Singa tu siti ena nonda ngau na Iviti. Nonda ngau na San Francisco. Sagai tigabu na madawa. Na singa moniti. Urangoda na itukutuku a kaliwaki ena nonda Vanua. Tauria na mbongi na itukutuku ni nona sa main beauty kenda. O Dr. Tupeni Mbamba. Au na numatiko na nona italanoa na turangango. Na nona singai beauty waini kamai. Raulako mai waga vei tamani. Na ngauna ya rau soko mai enan duana takia. Mai wainika. Mai tawake. E bole kasareni kina udu ni potu mai udu poindi. Rau soko mai na vei tamani. Enan duana nrua. Me rau yada mai ki tabeuni. Sa mai sombutu e ke au Tupeni. Me duru e mbure ena kornibuli mai Niusawa. Kornibuli lotu mai Niusawa. Kaina kini rabuli vei duru magikina. Dura bou na ngone lewa. Ke ira talenga e so na wekanda. Na India. Rasiru tiko maidake maindela na maidake. Ena non rei tiko ena lomani anu tabeuni. Ralotu tiko maika. Rabuli. Tuku no Tupeni singa tamburan daw taumbale somo na William Cross Memorial Hospital. Ralako enikina karalako sari na balilotu na William Cross Memorial Church. Singa tambu. Taumbale ani taumbale mai. Andre sara na mbula me bakana be kornibuli duru embure. Wara orongo di tikongo na italano akira tukan dabulebu. Sa otien dua nan rau na embaki. Tabaga rau baka na numatalenga na embakingo. Ebia matagali batanga. Na drendre nimbula. Rasota kaya na buli maikina. Ia na ndela ni ndrendrea. Era rawatakina. Pungasara na isoli bibinaka. Tupeni. Ni sa beauty ni usawa mai. Rawata na vitarongi ngolea ni kindabu ilebu na kornrendre. Ni lotu esale. Laki tiko mai kia, kasanga indeo ya niki na kornibuli torodake, kalaki sanga na duru ena university, ni oti mai na university ngole kina kibanua tani le sutale mai. Sama ibengara vitale nga ena university eviti ena university ni debani Pasifika. Ndeo tale kina buli torodake, abe ibu kesara ena bunga na banua. Ale sutale kini usawa na turangango, ka laki talanoa takakina na ndrendre nimbula ya so taka ebe ira rabuli tiko mai Niusawa me bakata takira nga me baka longanga takira na buli ke na sasanga ni buli alo matua na ngau na ndrendre era wata baka binaka o Tupeni na nona buli sama ira wata talenga na itutu banga sendi buli tiga bue na lecturer sa ngele kiado sariti ko na ngau na may takalike ng gono no nambula asa tiko na itutu baka professor Tupeni Lemba Ivalu Mbamba na turanga ni Wainika may tawake na son of the Kaunrobe aurongo da na alombimbi na no na sa takali na turanga go sayang sa rabalebu weekend kapag imbimbi na be tumberi na buli membaleti kenda na itauke. Doon na ceremony bo tayo kinanawakanda ni Sema Tikumay and na dabay na ruwa na kaloko and na boy tinikaliman na miniti merua rongo di kina na yoti ni ngauna na singa ni kuwa na itukutuku na nonda banua may banua tani na itukutuku ni raki ke na itukutuku ni gito na nonda banua. Seretara mo ni bo tayo kinanawakanda ni ndo ba tukumay ngoni bo katundalinga Tikumay orto na bembuni na isera tupo kumbu na banua. Pinakaboleb pinandu ba lebu na wararongo may.
pagai Tadare mure buangele ni ngone mai banua Rangone ele hori bei sawa kenda roka Lutu kira tu ambinikos Sampai sawa kenda roka ngone elewa Laura puanu yang kono ya thawasina Ayang on rasada taliwali Ayang on rasada taliwali Rasang diwakin rabaya kabingane ika Samang mau aku suniu Ayang ni kona salumbul Ame tolo akin na basu Ayang menanggo kau tamay aku sikusima wele Samang mau aku suniu Ayang ni kona salumbul Ame tolo akin na basu Ayang menanggo kau tamay aku sikusima wele Samang mau abu langi yang bilulelebu Rabagalubu tatu ayakemu Rabagalubu tatu ayakemu Samang mau abu langi yang bilulelebu Apakah tahu si sambole o tamale Rau sanduri rau veitange Rau sanduri rau veitange Apakah tahu si sambole o tamale Sampai tahu wasungole bunyi baki Sabarang boleh orang nanti yang bilulele busina yani Sampai tahu wasungole bunyi baki Samang mau aku suniu Ayang ni kona salumbul Ame tolo akin na basu Ayang menanggo kau tamay aku sikusima wele Samang mau aku suniu Ayang ni kona salumbul Ame tolo akin na basu Ayang menanggo kau tamay aku sikusima wele Apakah tahu si sambole o tamale Rau sanduri rau veitange Rau sanduri rau veitange Apakah tahu si sambole o tamale Sampai tahu wasungole bunyi yang baki Sabarang boleh orang nanti yang bilulele busina yani Sampai tahu wasungole bunyi yang baki Samang mau aku suniu Ayang ni kona salumbul Ame tolo akin na basu Ayang menanggo kau tamay aku sikusima wele Samang mau aku suniu Ayang ni kona salumbul Ame tolo akin na basu Ayang menanggo kau tamay aku sikusima wele Ni bula benaka abangan data ki mai nambongi na itukutuku ni rarawa ni sangai bagadengo bagandua o Dr. Tupeni Mbamba abangan data ka mai na itukutuku ngo na iliu ni Fiji Labour Party o Mahendra Chowdhury ka bagarita ka mai na nona lolosi o koe bata keira na itokani na Tupeni na isongo-songo baga politiki ka bagalewena ka tiko talenga kina rasa mosita na nona takali na wekandango. O Dr. Tupeni Mbamba mbaundua veira na tikabuna na Fiji Labour Party watake wuniwa Timothy Mbabandra ka alewe taletiko ngani mboseado na ngauna ka wawiri takakina na matanitu ne wuniwa Mbabandra o City Veni Ramboka na Prime Minister Indaindai angela kita uya butaka talenga andua veira na tau ya butaka na isongo-songo ni Sodelpa o Tupeni Mbamba ya na Social Democratic Liberal Party. Rasa pagaraitaka na lewe ni songo-songo ni ve matalutuba Kristo na Fiji Council of Churches ni rasa ngandrepa me sa tau ya buibiti endua na itiko-tiko ni pagadoko membaletira na sa pagalengai na wainganga ni ve mateni-taki. Kaya na italatala Simeone Tungi na presidenti ni sarareke na ngaunango me tau ya bukina me rawan ni wangandeitaka na nonda sasanga taudoko na kauaitaki ni wainganga ni ve mateni-taki
ke na wakatata sa ea do tiko kinango e na non rambula wakam bimbi na itambangone. Sangan drebi wakam bimbi sara ndo ni tiko ni wakatoko wakaongo membaletira ke ikenda na leo ni vanua. E wakam bauti ni sananga itosadake na wakataka ni te reisi ni $1 taleongo na Fiji rice meal mai nailanga maimba. And when engang ni reisi $1 ngo maimba na mua ni madawa na asa sabara abara itaka mai kina na kena iliuliu ni matambose o Raj Sharma ni nui takitiko ni sananga itosadake na kenri wili nandau ti reisi mai na wanan rau me sana tosadake na kenri wili kapakang bauta ni sanangai ngumatua takisara na dagadaka ni te reisi menda tenga na kenda iviti kanda voli takatalenga mai na nonda voli etiko mai vanua tani lebu na matangali reisi sa kune tiko ngo eviti lebu na matangali reisi kaya dana na pedi ka nui takitiko ni nartosadake na rao ka e na 2.5% oya na loma tiko nga ni duana ngauna leka maingo na ngauna ni tata musuki na ruana undolo 2.5 kina tosadake kina ruana undolo 2.5 na duana undolo walan rauna tani ka na ruana undolo tini kabitu na numi san lakia da basaro viti na ruana undolo ruana rau 3.5 na tani reisi na duana embaki kinangito e wakaritaka o ose a kolini sau na ndau vi wakatabulidi ni nonda timile wa vitu ki na sota ni Olympics mai warani se ni e tiko na itavi nei viti karato sa kilati ko na douravo ni sa kena ngaunango me rato na biribiri mba matua ki na mbaleta era tiko tale sona matanitu era via kovea tani vei viti na nona itutu waka chambeni na ngito le habitu ni Olympics sarua watiki na nona metali koula kasala ko eni kinango me la kitango maka kandreta tale mai na kene katulu kaina kine sangani rawa ya erto sabaga nui tiko erto sabaga edora tiko na daga taudo ko erto na nunga merto baga edora merto baga rauta kirto vinaka kina na daurbo kina be sai burbura sato satiko na be bangangai membaleta na sasanga me lambatiki na presidenti baga dengo mai merke o Donald J. Trump na nduana mbose ka baga edora mai Pennsylvania na muani madawa na mbose ni vunau ni vindingi kana baga edori na bulo November ala ubanaki na naturangango etala tikoya ela utanga baga leila ina dalingana ka kaina kini andu e mati ka ratu leo vida na maboa na songongo na buku ni sasanga me baga matei na turangango era baga rita kana tambana ni vei bangangai ni sa tosotiko na nonra bangangai me kune o kaya ka bana me rawa ni mai lewai me rawa ni ngai madalakina na veka embaleti koe ni samatata na kena tukutuku kinan raki então makakoto nan raki na ngau dina ni rungu ka tau ba ngau na sona ngau na su na bua supa kena usori me ado ni ki korvou ki tailevu mai serua na mosi na itasiri ke na dolo ni ve anu le levu viti levu ke bonua levu ka baga wasibi na dolo ke tailevu na loma ni bonua na deba ke mbua mai bonua levu o maduata da kaunrove na atu lau na atu loma viti o kandavu ke na ve anu bole kata seu watiko rani warawarana wasawasa aya sa malumu na rangi mai na kena ka ndarongo da tiko e na madhawa sao tika soli tiko e nikina na iboro ni dangi kaukaua na bo suba ke no sorry e bora te ke mai ndau makanan raki kana ramba ni tau nauda ia ena vinaka tiko nan raki ni beito sa ki ke na dagadaka na nonda bonua ke na be atu anu ena be saiviti oni sema tiko mai ngalen raki vinaka tiko ni wakata sosok ro talenga kina na sasalu
kei na ngoli ke ba kain dangan reba di se tu bina kangona kenan raki gore na tukutuku ena non banua na tukutuku ena bia sai vura na tukutuku ningito keinan raki Na nonda bata-bata, kay City Veni Raturla. Saka tuka katutu nandomo ni budu rongo nandrendre nandomo ni sere tungo le manda tula isaraba undeni ambaki veila samaki rakadi mai tou maingai undeni ambaki tongi endai odei endambe ni veira wai odei eleve rawana kasere kuona leve odei eleve rawana kasere kuona leve saka tubuka katubutu nandomo ni budu tongo nandrendre nandomo ni sere tongo le manda tula isaraba undeni ambaki veila samaki rongo yawa naiva katani toso mai undeni ambaki totokandina ni veite maki odei eleve rawana kasere kuona leve odei eleve rawana kasere kuona leve saka tubuka katubutu nandomo ni budu rongo nandrendre nandomo ni sere tungo le manda tula isaraba undeni ambaki veila samaki saya kavi ona kadi tuva karau metuinandali satawase tunayambaki odei eleve rawana kasere kuona leve odei eleve rawana kasere kuona leve saka tubuka katubutu nandomo ni budu rongo nandrendre nandomo ni sere tungo le manda tula isaraba undeni ambaki veila samaki rakadi mai tou maingai undeni ambaki tongi endai odei endambe ni veira wai odei eleve rawana kasere kuona leve odei eleve rawana kasere kuona leve saka tubuka katubutu nandomo ni budu rongo nandrendre nandomo ni sere tungo le manda tula isaraba undeni ambaki veila samaki rongo yawa naiva katani toso mai undeni ambaki totokandina ni veite maki odei eleve rawana kasere kuona leve odei eleve rawana kasere kuona leve ta boga bina ga boga lebo ia bulan to kana ndomo isiru serebi na no akiro asota kia penisara kanade na moa ni madhawa ndarongo za tiko kina na maitalathi na wekanda peli ratuba o ira kedongo mene siti ni vitiri mai buniabu na korona korobo tiko talanga kina na nei to tuira ralebu tawa bina ka ke boga rongo tiko mene singa lebu ndai na nuita kini da sema tiko boga binak dina ni sama ibo le kasarango ninda boga davar na nonda ngauna ni sota kina sema en radio bulan dua bata en singa lebu ndai en nonda bata au sana numa me usa boga mode kira usana boga mode en singa lebu ndai na boga nui ni binak bi seru mataki viwa
seru matakiviwa pinakapaka lebu na pina nui mai na singa lebu en dai sa baka ndio takile sutaliti ko yani na no muni baka nui nui pinaka na singa lebu en dai ke muni na sama tiko mai mai viti baka kina na ve sai vurvura mai Australia New Zealand ke Cook Islands mula pinaka Torika and then nagai suata tale na sala ni kakamburaki watango na singa ni mataka edo bana ngau no ya ni samote
Ananda Vata Vata ki City Veni Raturala and a radio Bulan Dua Vata, San Francisco. Me Kochi Kenda Vata Bai.